Wel, pnawn da, croeso gynnes i chi i'r sesiwn arbennig yma dan ofal meddwl.org. Yn rhaid chi sydd yn gwarwyr yma meddwl.org wrth yn sydd yn rhoi cymorth i Iechyd Meddwl drwy'r Gymraeg ac wel, hefyd yn cefnogi y Byd Amaeth. Ac fel ydyn ni gan bod ni yn hefyd gwlad Ceredigion fan hyn, mae'n posol iawn falle bod ni yn trafod hyn. Mae fwy o drafod wedi bod dros blynydde, a ni'n meddwl bod hyn yn rhywbeth iachus iawn ac mae'n siŵr bydd eisiau gwneud fwy eto. Mae Byd Amaethwyr gallu bod yn eitha unig, siŵr o bod, gweithio allan oriau hir, ac yn y dyddiau yma, mae lot o ffactorau eraill yn mewn nawr gyda rheolau, costiau, cnydau hefyd, mae lot o bwysau yn y Byd Amaeth. Ac rwy'n ni drafod hyn, yn eitha ysgafn hefyd mewn ffordd, achos dwi'n siŵr mae gan y penelwyr sydd gen i hyn, tipyn o brofiad, a gen cyflwyno o i chi. Yn y pen draw, mae'n dod yn eich roli gyda'r ffermwyr ifanc, mae Anna Jones, mae Anna'n swyddog marchnata ac yn athrebu gyda'r mudiad, a Anna'n dyfodol wrth gwrs yw y bobl ifanc. A wedyn mae ni Elen Williams, sydd yn cynrychioli elusen y DPJ Foundation, elusen sydd wedi gwneud gwaith aruthrol y gwir gyda Iechyd Meddwl yn Byd Amaeth, felly chi'n esbonio bach fwy i ni. Nawr wrth gwrs, a fi'n cael ei henwi iawn, wrth gwrs dwi'n bod gallu os fi'n gael yn rhian o'r reswm, mae rhian Owen yma hefyd yn rhian yn gweithio i elusen Tir Dewi. Elusen debyg iawn eto fel DPJ yn gwneud hyn o waith lot o waith yn cefnogi Iechyd Meddwl yn Byd Amaethwyr. Ac wedyn wrth gwrs, dwi'n gofio'r dwy undeb sydd gyda ni yma. Mae gyda ni Alen Jones, llywydd NFU Cymru, ac wrth gwrs Glyn Roberts sef llywydd FUW Cymru. Croeso gynnes i'r panel. Falle ddechreuwn ni gyda ddwy elusen, ond bod chi falle ddim yn gyfarwydd ar yr elusenau dweud. Chi fras, rhywbeth bach o hanes, fi'n gwybod hanes yn hir am y DPJ, ond rhywbeth bach o hanes yn eisiau So, yn Sefydliad DPJ, ddechrau 6 mlynedd yn ôl iwan, ar ôl colli Daniel Picton Jones, so dyna lle mae DPJ cychwyn. Oedd o'n contractwr yn ffarmwr, ac nath o gymryd bywyd i hun, nath i wraig Emma sefydlu'r elusen yn ei enw ddo, wrth sylweddoli faint o waith oedd angen cael ei wneud i'r cymuned amaethyddol a'r cymuned wledig yng Nghymru i gael y cymorth yna. Felly, Sefydliad DPJ, da ni'n yma i bobl o fewn y cymuned amaethyddol, da ni'n hybu bobl i siarad am iechyd meddwl agored. Da ni efo hyfforddiant ar gael i unrhyw rhywun dyn rhaid i chi fod o fewn y gymuned amaethyddol. Os chi'n nabod ffarmwr neu rhywun yn y cefn gwlad i wybod beth iechyd meddwl a sylwi ar yr arwyddion o iechyd mewn gwlad a be i ddeud am hynny lle. A da ni hefyd efo llinell ffôn 24 awr bob dydd ar gael i unrhyw un sydd jyst eisiau siarad neu eisiau cymorth yna ac i fynd ymlaen os ydych chi eisiau i gael cwnsela. So, dyna ni'n DPJ. A Llinos, gael y ddau am Tir Dewi. Ie, debyg iawn i DPJ gyda Tir Dewi sefydlu 6 mlynedd yn ôl yn ardal Tir Dewi a sgwrs oedd i'r clwb yr hybach Eileen Davies ac esgor Tir Dewi be da ni'n neud i helpu ffermwyr a mi ddatblygodd wedyn yr help yna. A be mae Tir Dewi'n neud ydy cynnig cymorth i ffermwyr a'i teuluoedd, boed yn ffermwyr, bobl ifanc, yn rhagor fferm, efo unrhyw broblem sydd ganddyn nhw gyda'r fod yn rhywbeth chi bod gennych chi lyfrau defaid, llyfrau gwerthau mynd i wneud bod chi poeni yna ni fysau. Dyna ni wirfoddolwyr, a dyna ni lwcus iawn. Dyna ni griw arbennig o dda wirfoddolwyr sydd yn helpu ni ac efo'r arbenigedd i fynd allan i gynorthwyddo ffermwyr ac eto Iechyd Meddwl, da ni hefyd, o da ni fel dwy elusen yn cydweithio mwy erbyn hyn oherwydd bod y problemau yn dod yn fwy ac yn fwy amlwg. Sôn am problemau, Aled, yn llwydd
yr NFU. Chi wedi sylwi hyn dros y blynydde, bod y problemau yn mynd yn fwy? Wel, beth ni wedi sylwi ydy bod yna gymaint o newidiadau ar draws Amaethwyr dyddi yma. Yr ansicrwydd yna yn gylch polisïau dyfodol, marchnadoedd, prisiau cytundebau masnad, pob peth yma sydd yn effeithio ar Amaethwyr. Mae hyn yn newidiadau mawr heb os gyda'n ei bai. A dyma baich sy'n cael ei roi ar ysgwyddau Amaethwyr yn enfawr yn y dyddiau yma. Ac dwi'n edrych arno yma fel gwelais i blant y chwarae ddiweddar yma, gwrs na chi'n gweld Jenga. Chi'n gweld Jenga? Gyda dŵr o bren mewn blociau bach, a ddim nhw'n tynnu un allan i gael canfod pwy sy'n gallu tynnu nes bod y cwbl yn disgyn. Dwi'n gweld o yn groes i hynny, gallu rhoi sgwyddau derwyr, ond ydych chi'n betyrru bethau mwy a mwy o ben y sgwyddau fo. Ac yn diwedd, ydych chi'n bwyso cymaint ar ei sgwyddau, nes y diwedd, mae'n cwbl lot yn syrthio lawr. A dyna yw'r rhaid i bod yn wyliadwrus honno. Mae fferwyr wedi gael delio yn newidiadau ers canrifod, os yn ymwneud â hynny, da ni wedi gorfod addasu. Ond beth ni'n gweld dyddiau yma, mae'r baich gwaith papur, rheola, os da chi'n cael y rheola a gwaith papur yn anghywir, mae'r gost ariannol yn dod yn deillio honno fo, a gallu bod yn eitha ddifrifol. Ond mae hyn i gyd yn bwyso a mae oed fferwyr yn hynny, mae'n hyn ac o'r atalydd. Tylu, da ni ac i gofio os ydyn iawn. Ond dwi'n cofio unwaith ni'n ffurflenni Ajax. Mae'n unrhyw fan o'n gwybod wedi ffurflenni Ajax, ond dwi'n gael i ddweud i bobl. Ysig o'n gwybod Ajax. Wel ie, dwi'n cofio wneud a ffurflenni mewn i Gaernarfon beth amser, cyn bod o'n cael ei wneud ar ei web. Ffermwyr mewn oed yn dod i mewn i'r swyddfa, ac yn amlwg wedi bod â llon berfa o waith papur o môr gan obeithio byddai'r swyddogion wedi bod o'r ffrio. Ac yn amlwg bod yna rhai o'r papurau yn brin i allu llenwi'r ffefrennu. Ac gradur bach wedyn yn gorfod troedio yn ôl am adra i chwilio am darnas bonegol. Neu o'n i bai byddai daliadau o'n yn y bod yn ymwneud. A dyn, pethau fel hyn, mae'r baich yn cael ei sgwyddo, a mae'n mwy cael ei roi yna. A mae goblygiadau peidio cadw at y rheola, golygu wedyn bod y cymorth yn cael ei gynnyrddiau. Dyna chi yn dras rhai o bethau da ni'n gyrru i fewn i hwn. Ac ie, byddai'n anodd yn dweud, mae'na problemau, ond fel ffabwr difed, mae'n gallu bod yn unig iawn ar ei wneud, achos siarad a gweud y problemau mae'r elusennau yn lle yn gwneud, a cael ei siarad. Pwy mor anodd yw hwnna? Dwi'n meddwl, yn yr holl beth, ni gyd jyst yn clywed, ydych chi gofyn cwestiwn os yw'n fwy o broblemau sydd wedi bod. Ond dwi'n meddwl bod e'n fwy o broblemau sydd wedi bod. Ond fe beth yn ofio, ti hanner cam hynny yn ôl, ond mae ddarlith gyn Dr Elen Jones, seicolegydd nhw'n ffordd. Dwi'n gwybod Iechyd Meddwl o Gymdeithas o Wylwyd o ddarlithiau. Ond dwi'n gwybod ond dweud am seno. Haid trin iechyd neu iechyd meddwl fe fath a unrhyw am iechyd arall. Ac ar y pryd, neu'n aml iawn yn wrthio'r holl beth. A dwi'n meddwl bod ni wedi symud yn hell o fanno. Ac un ffordd i ddelio â o, a dwi'n meddwl bod hwnna'r rhan pan bod o'n mwy i'r wyneb mwy, ydy bod ni'n chwalu'r stigma sydd wedi. Ac wrth chwalu'r stigma, mae pawb yn siarad mwy amdano fo, a mae hwnna yn sicr o'r beth da. Ac swn i'n dweud, lle o bobl yn dioddau eistedd o blaen, a bobl yn agor mwy i ddal o heddiw a chwalu'r stigma. A dwi'n meddwl bod hwnna'n beth mowr i croesawu. Dau beth ydy swn i'n cael dweud, dwi'n gwybod nhw'n dau athlysur yn ystod wrthos yma efo Iechyd Meddwl. Ond
o'r merch oedd hi yn un o'r Senedd yr Iechyd, ac efo hi dweud, oedd hi bwysleisio 3 peth. Bod ni yn deddol heddiw oedd ddehead am y byd perffaith, ac bod ni'n methu cyrraedd at y byd perffaith yna. Ac fel oedd hi'n dweud, mae'n ei lawer iawn yn methu cyrraedd hwnnw am ysgrifennu bod nhw'n cael wrach yr cyfeiriadau maen nhw'n ddisgwyl yn yr ysgol ac yn y brifysgol mwyn cael y byd yna. Ac oedd hi'n gweld hwnna yn broblem mawr. A hefyd, oedd hi'n dweud bod nad ydy'r cyfnod clo yma ddim wedi bod yn help o gwbl chwaith. Ac os dwi'n teimlo hwnnw, mae plant ni yn coleg ar y pryd, oedd yn colli allan, ond oedd hi ddim yn y coleg yn sefyll yn colli allan hefyd. Oedd nhw'n cael ymwneud yn gymdeithasol ag i ffrindiau, a mae wedi colli 3 blynedd o hynny, a mae hwnna'n 2 blynedd gyda bobl ifanc byth o hynny'n ôl. A hefyd, beth arall oedd efo, oedd Tir a Bethan yn siarad 2 blynedd, ac oedd hi yn pwysigrwydd o fod yn greadigol. Ac os da chi'n mynd i edrych yn greadigol ar y beth, mae hwnna wedi helpu hi o trwy'r anawstera ni. A dwi'n meddwl bod yn bwysig bod yna rhywbeth i gydiad yn oes. Os oes yn beth a bond coeden, mae hwnna well na ddim byd gydiad o. Bydd na yn yr elusennau fel DPJ a Tir Dewi yn rhywun, ie? A mewn ffordd, yn lle da ni, defnam siŵr Aled mae'r cydweithio rhwng yr elusennau a'r undebau wedi gwneud gwaith arbennig o dda i dynnu ymwybyddiaeth ac yn wedi helpu ffermwyr i gysylltu hefo gwahanol DPJ ac DPJ. Gan bod fi wedi sôn am y bobl ifanc yn Elen, y cyniad yna yn ffermwyr ifanc, bobl yn ffermwyr ifanc yn codi lot o arian ac yn cyflogi fwy elusennau, lot o elusennau eraill hefyd. Mae'r 2 flynedd yn y 3 blynedd yma wedi effeithio beth arno cheilwyddiau chi hefyd? Yn fawr. Da ni'n gweld lot o siroedd yn stryglo i hyd yn oed gael aelodau i ddod nôl, i hybu'r aelodau i ddod nôl i gymdeithasu o fewn y clybiau. A mae yna rhyw fath o lost generation mewn ffordd, achos oherwydd y 2 blynedd fath yna. Mae yna gap o genedlaeth sydd heb gweld genedlaeth Cymru yn perfformio, yn gwneud ffoliau drwy'n yn mwynhau yn bynnag. So does yna ddim yn dylanwad na wedyn ar y genedlaeth nesaf sydd o fyny i weld, i weld o rili. Mae'r cyfnod clwyd wedi bod yn anodd i wneud. Mae niferoedd yr aelodau wedi cynyddu i be oedd yn cyn Covid, so mae hwnna'n beth dda, dros yr degau sy'n eraill i gyd, so mae hwnna'n beth dda. Ond mae yna falle gwahaniaeth mewn ymddygiad yr aelodau a be maen nhw yn teimlo'n cyfforddus i wneud, falle. A dyn ni'n lwcus iawn i gallu gweithio i Tir Dewi a DPJ ac i normaleiddio siarad amdano. Ond hwnna'n bwysig a mae hwnna'n lot fwy o siarad amdano. Ond i chi fel mediad, mae yw bobl ifanc yn siarad am iechyd meddwl? Dwi'n meddwl yn cefnogi yn codi arian. Ie. Achos os yw bobl ifanc i ddechrau siarad fwy, mae'n genedlaethau wedyn yn mynd i ddelio gyda hyn, fel ar eich chi gwyarw. A normaleiddio siarad amdano. Dwi'n meddwl mae yna lot fwy o ymddygiad agored tuag ato. Mae survey ar Radio 1 yn ddiweddar ac 98% o ffermwyr ifanc dros y Deyrnas Unedig wedi dod nôl a dweud mae prif main concern nhw ydy iechyd meddwl. Felly maen nhw yn siarad amdano hwnna. A mae lot o elfennau yn y tuag ato fel Covid, lot o ansicrwydd dros
Mae'n rhai o'r plant mae pobl ifanc. Maen nhw wedi cael, maen gwybod beth maen nhw eisiau gwneud. Dwi eisiau gwneud fel mae dad neu mae mam neu taid neu bynnag dros y blynyddoedd. Ond wedyn mae'r ansicrwydd mae wedi cyrraedd fan. Bydd y dyfodol. Achos mae lot o elfennau allanol yn efo y narratif efo'r amgylchedd a pethau fel yna. Sydd yn rili, mae'n o bob man, mae'n bombarding weithiau. Felly mae hwnna hefyd yn elfen sydd yr ansicrwydd am dyfodol be maen nhw'n rili eisiau gwneud, be maen nhw yn rili passionate am. Mae hwnna hefyd yn bwysig. Elen, pwy fath o broblemau, achos mae Byd Amaeth mor eang yn dweud, mae'n siw gymryd o wahanol bethau mae ffarmwr yn ei un o ffordd, ydy. Pwy fath o broblemau chi'n dod ar ei traws? Dwi'n meddwl mae problemau yn dod o bob man yn hyn o bryd yn teimlad. Mae unigrwydd yn un o'r peth mwyaf sydd dod drwad yn y gael ffôn. Fel chi'n dweud, mae ffarmwr yn gallu gweithio ar ei hyn iawn ar ben ei hunain. Ond dwi'n meddwl bod o'n fwy, dros cyfnod o Covid, mae ffermwyr wedi gorfod cario ymlaen. Mae pawb arall wedi mynd i ryw fath o stop yn dydyn, mae ffermwyr wedi gorfod cario ymlaen. A wan o'r prosidau bywyd yn cymryd drosodd, mae o'n gallu bod yn bach yn overwhelming. Bod chi'n cael cyrraedd o man a gorfod gwneud siŵr bod chi'n ffactor iawn a mae'r prosidau bywyd yn cymryd drosodd. O ran galadau ffôn, maen nhw wedi cynyddu yn amwyddiol ers llynedd. Ydych chi'n gweld gwaniaeth? Ydyn. Ond dwi'n gwaniaeth oherwydd fwy o broblemau, neu oedd yn gwaniaeth oherwydd bod fwy o siarad yn gwbl? Dwi'n parod i dweud bod dwi eisiau? Ie, mae'r problemau yn amlwg, mae'r problemau yn wedi bod pob blwyddyn yn un peth, ond maen nhw fwy cymlaeth dwi'n meddwl rhywsut. Ac wrth ddod allan wyneb yn wyneb fatha rhywus yna, da ni'n gallu hybu pwyntio ni beth da ni'n neud, a bod yna helpu gael. Gan bwys be problem ydy, os gan bach yn mawr, sef ddim gwahaniaethu, sef ddim barnu i gael. A mae'n bwysig o fewn cymuned amaethyddol, chod da ni gyd yn gallu siarad am iechyd meddwl, ond ydyn ni wir yn gwybod be i wneud os da ni'n y sefyllfa, da ni'n siarad o mam bore yma, chod da ni'n gwneud first aid training. Pan ydych chi'n y sefyllfa yna, chi angen defnyddio fo, ydych chi'n gwybod be i wneud. So, mae'r hyfforddiant i siarad am iechyd meddwl a bore, yn gwybod bod ni'n gallu cymorth estyn allan y person yn swrach yn dawel, sydd ddim cweit nhw'n hunain, a gallu gofyn yn nhw ydych chi'n iawn. Rhaid yr wmff neu nhw gysylltu hefo rhywun neu jyst cael y cymorth. Llinos, ydy teuluoedd yn siarad fwy am hyn nawr lle? Blwyddyn ôl oedd yn ad yn ffadro, a dwi'n mynd allan yn y bore a dwi'n weld e trwy dir a nes i ddod yn jawel ddim, a dwi'n llai felly wedi blin oedd e. A ddim sôn am hyn yna, ydy teuluoedd falle dechrau helpu gilydd fwy? Yndi, dwi'n meddwl bod fel o Glyn yn dweud, 2 munud yn ôl, y stigma yma de. Da ni'n edrych ar y byd amaeth fel y byd delfrydol, da ni'n mynd allan, da ni'n gweithio, mae gyda ni y teulu o bob dim. Ond pan da chi fod yn math o broblemau, da ni yn ddelio hefo nhw, mae o'n codi gwallt yn hen, gweithio yn meddwl, bol bach, mae hyn yn digwydd lle. A fel o Elen yn dweud, os da ni yn hyrwyddo ac yn gwneud i bobl siarad am y peth, dwi'n meddwl bod hynny ar hanner baich, bod hynny'n lot. Ond dwi'n meddwl hefyd bod yna le fan hyn o ran pobl ifanc, bod yna le i'r cwricwlwm newydd o fewn addysg. Arfogi pobl ifanc ni, sut i ddelio efo gwahanol broblemau. A bod ni'n hyrwyddo bod siarad yn beth da ac yn bwysig, a bod o'n helpu yn hytrach na bod ni'n meddwl da ni'n byw yn fan hyn, dwi'n eisiau neb bod am y problem ni, neu mae yna bobl yn wedi siarad amdana fi os dwi'n sal. Os yna iechyd meddwl, mae rhywun yn bydd amdana fi fyncw yn hytrach na cael gwarad ar lol yma. Da ni gyd rhywun fath, da ni gyd yn bwysig, mae gan ni gyd yn iechyd meddwl, weithiau da ni gyd yn teimlo'n drist, da ni gyd yn teimlo'n hapus. Ond mae rhaid i ni gael gwarad rwsyd neu gilydd yn gymdeithasol o'r lol yma, o'r stigma yma, o weld bai a gogod i cwilydd. Mae rhaid i ni gael gwarad o hwnna. Yndi, mae o'n dechrau, ond dwi'n meddwl gyda ni lot o le fynd. Falle, fan hyn, falle dylai Llywodraeth Cymru helpu, a mae'r syniad yma
dibynnu ar y fodolwyr i godi arian i gadw i fynd. Oedd yn ei ffyr yn undeb gwaith pwysig falle ar Llywodraeth eisiau helpu. Be sy'n gallu dweud ydy, mae o'n amlygu y pwysigrwydd lle mae'r Senedd yn gallu cyfrannu yn y math o bethau sydd o fewn yn dylanwad ni'n hunan gan teuluoedd busnes yn y blaen. A bosib iawn bod yna wendida yn y ffordd mae teuluoedd yn trafod o thrin yn bersonol a wrandol. Bod yna wendid wedi bod lle mae'r genhedlaeth hun yn anamharod i drafod newidiadau. Lle gwelwch chi ffarmwr yn dweud, o fel hyn wedi gwneud o'r ioed, a mae'r genhedlaeth newydd wedyn yn cael ei herio, o fel hyn wedi gwneud o'r ioed, ac o'n i'n gweithio oriau hir ac yn mynd i ben yn hyn. A mae hynny yn mynd i roi ffarmwr ifanc i lawr. Ond dim yna le i ffarmwr ifanc ac i weithredwr genhedlaeth hir, Glyn a Mina yn ei blis nhw, i fod yn fwy agorad i drafod pethau fel hyn yn hollol agorad. Ond tan mae'r pethau yma sy'n allan y rheolaeth yna, dyma lle mae Glyn a Mina dod i mewn o'r rhywbeth. Wendid mawr ydy'r diffyg mewn gwrando ar lais ffermwyr o fewn llywodraeth wrth ddatblygu polisïau. Mi ddarllen eisiau adroddiad ac oedd o'n dangos yn glir iawn, mae'r un o'r pethau yn cyfrannu nid at bod chi'n chosi salwch meddwl, ond bod o'n eich pwyso chi lawr yn lle mae yna diffyg cydnabod eich barn chi, lle mae'r llywodraeth yn trafod chi fel beth chi'n rhyw ystadegu, yn hytrach na bod chi'n trafod chi, ond ydych chi'n deuluoedd, ydych chi'n cyfrannu at gymdeithas yn lleol. Mae'r sgwrs yna yn gorfod yn sgwrs sensitif, mae'n gorfod bod yn sgwrs sy'n gorfod parchu pobl ydyn ni gyda teimladau, nid ystadegau. Ond dyma lle da ni rwan yn sicr bod ni yn un o'r pethau lobio cryd yn ei wneud ydy sicrhau bod yn barn ni, hefyd tos gan Llywodraeth Cymru ddim monopoli ar addysg a gwybodaeth na chwaith doethinau chwaith. A dim, ni'n tybio bod yn gry iawn wrth nhw'n gymeryd barn pobl i fewn. Ddim mae cydlunio polisia lle da chi'n cymeryd i mewn barn pobl yn eang iawn. So hwnnw'n ffordd gry iawn o dynnu mewn pobl i mewn i'r sgwrs. Rhag bod yn achosi helynt sy'n wedyn lle da chi'n gorfod dod i mewn i glirio'r llanast yn sgil be nhw'n greu yn y man cychwyn. Ydy mae eisiau osgoi rhai pethau sy'n arwain at broblem. Ydyn, dwi'n cofio mi ath yn wynidog ar drip isel newydd 6 mlynedd yn ôl, 1 mlynedd yn ôl, a i weld sydd oedd polisi amaeth wedi gweithredu isel newydd. Ac ysgolion chi, mi dynwyd bob cymorth i ffermwyr isel newydd yn gyfan gwbl dros nos. A wyddoch chi un o lan ysgwyr yma. A mi hefyd eisiau wynidog, please remember to ask, gofyn i ni ofyn, be oedd y goblygiadau bod i bod ar bersona bobl teuluoedd. Mae'r ystadegau yn dangos yn glir iawn oedd y cynnydd mewn un aladdiad wedi bod ddim rhys iawn yn sôn newydd yr adegau hynny. Ac mi'n heri eisiau wynidog i ofyn y cwestiynau cywir hynny. Pan ddod i ôl, mi nes i ofyn ac mi oedd i wedi cymryd sylw hynny. Ond mae yna weision sylw fel sy'n gweithio mewn swyddfeydd. Mae'r ymwybyddiaeth o beth sy'n digwydd yma yn y gwlad ddim yn rhywbeth bod nhw'n ei ddall hynny. A dim maen nhw mor her, mae Glyn yn gallu, Glyn yn gwybod crystal yn unan dan y heriau. Felly mae yna siarad digwydd yn weithio fwy o wrando. O sicr. Glyn, cytuno? Os dwi'n cytuno, mae'n llawer maled o ddeud, ond dwi'n teimlo, yn mor polisia sy'n dod allan, sef yn ymwybyddiaeth o bwysigrwydd pobl sy'n gwneud cymuned, a pobl sy'n bwysig. Ac dwi'n teimlo hefyd, weithiau a di'r Llywodraeth ddim yn cymryd yr agwedd yn Saesneg lle prevention is better than cure. Maen nhw dda iawn am helpu elusennau, ond os e'r polisia nhw yn hyblyg, o'r sef broblemau yn codi gymaint. Dwi'n meddwl hwnna, ac ysgai, dwi'n cofio be'n o Cynhaliwyd ffilm mwyaf. Dwi'n teimlo,
Dwi'n hawdd i'n gwydio weithiau efo'r eiliad, fel nes di ddweud, yr angerdd sgynnyn nhw, a'r deheuad sgynnyn nhw, o ddilyn y diwydiant Amaeth yn y blaen, ac maen nhw'n gweld gymaint o heriau, yna i beth anghofio, dwi'n eisiau mynd o wleidyddol, ond dwi'n meddwl bod hwn yn bwysig dweud, beth anghofio bore ar ôl colli'r referendum y Brexit, y ferch acw o hi'n deheu am bod adre ac eisiau bod yn rhan o gen gwlad y dyfodol. Oedd hi'n ddagrau ac yn rheswm o hi'n teimlo bod hi dyfodol hi a o ran sicrach tu allan i Ewrop. Dwi'n eisiau mynd o'i gyddol, ond mae'n lot o ffefele, mae'n yn brofiadau eitha dirdynol. Hefyd, un beth sy'n licio ddeud hefyd, dwi'n meddwl ti, pa fydd ar Iechyd Meddwl wedi cydiad yn iawn, dwi yn ymwybodol bod yna ysbytai yn y blaen i ddeio o, a mae yna feddygon, sicrhyddion arbennig iawn i mas. Ond beth ysgwn i yn licio weld, bod yna rei o'r sicrhyddion neu rhyw beth o folaen gyswllt os ydych chi rhwng y rhai sydd yn edrych ar yr Iechyd yn ei destun amaethyddiaeth ys ydych chi. Os dwi wedi bod siarad o'r rhai sy'n bod trwy profiad ar Iechyd Meddwl, lle mae'n dod at y meddyg a meddyg yn dweud, wel, mae'n rhaid chi ffwrdd am fus i weithio yn y blaen. Ond mewn Byd Amaeth, dydy hynna ddim mor syml de. Mae'n bwysig bod yna rhywun yn rôl o lain gyswllt rhywle, bod yna rhywun yn dall amaethyddiaeth a bywyd cefn gwlad yn y broses yna. Wel, dyna lle mae DPJ a Undeb Amaethwyr Cymru. Cymorth ymarferol yn dall sy'n digwydd. Dyma ni ôl at y dweud yn ymwneithio yna, ond rhan y Llinos Owen yn gwybod i fi, beth ydych chi weld yn digwydd nesaf? Nawr, ni sôn am fwy o siarad, mae fwy yn dechrau defnyddio a gofyn am help. Mae eisiau fwy, siwr, bod oes? Oes, dyn ni dal ddim lle os ni'n bod o gwbl, a mi fydd o'n cymryd amser, ond dwi'n dweud bod lot o'r aelodau efo diddordeb yn y pwnc hefyd. Fel mudiad, dyn ni eisiau gweithio fwy efo'r elusennau hefyd. A creu atmosffer sydd yn neud o'n hawdd i allu siarad a gwrando. Yn aml, fel ddysgwch chi o blaen, mae'r gwrando yn bwysig. Dwi'n meddwl bod o hefyd yn bwysig i fel pobl sydd yn gweithio o fewn y diwedd hefyd. Ddim falle y ffermwyr mor rhai yn ffermwyr hefyd, ond fel pobl yn swyddfeydd yn gweithio ar gyfer y Byd Amaeth. Dwi'n meddwl bod yn bwysig hefyd i bod di'r syniad o iechyd meddwl ddim yn stopio pan ydych chi yn yna chwaith. Mae'n dod lawr o'r top, felly dwi'n meddwl bod yn bwysig hefyd i annog siarad o fewn ein cylchoedd bach ni, y pobl dyn ni'n gweithio hefo. You can't pull from an empty cup fel ma'n dweud, neu dwi'n siŵr bod ydych chi'n iawn, achos mae'n lot o waith i wneud. Felly, os mae aelodau yn gallu gweld bod hwnna'n digwydd hefyd, mae'n nhw'n fwy parod sy'n ni'n meddwl mae'n normal i gwybod ydy, mae'n jyst yn neud o fel unwaith ti'n gwybod bod ti'n sal, dwi angen rest, dwi'n mynd yn rhaid. Mae'r un peth gobeithio, dwi'n cyrraedd stage o dwi'n mynd teimlo'n greit yn y hun, a mae'n automatic wedyn, mae'n gwybod i wneud. Llinos, gael iawn, pan mae bobl yn dod a gofyn am help, ydych chi'n gweld gwahaniaeth unwaith maen nhw wedi dechrau dod a gweud beth yw'r broblem? Dwi'n sylwi bod y pwysau yn codi'n syth neu ydy'r... Yndi, pan ydych chi'n cael gael y ffôn a mae'r byd ar ben, a ydych chi'n cael gwirfoddolwr yn mynd yna i siarad ac i sgwrsio, ac illa fydd yn dweud yn byd ond bod y person o'n ffordd arall y bwrdd efo'r panad o de yn siarad. O fewn hanner awr, mae hanner y problemau di lleihau.
A mae o'n gret, a ydych chi'n gweld, mae'r gwirfoddolwyr hefyd yn teimlo, waw, dwi wedi gwneud beth yma hyn, a dwi wedi gwneud yn byd chwaith. Ond dwi'n meddwl bod o'n bwysig bod yna gyfle i bobl siarad yn agored, ac wrth iddyn nhw wneud hynny. Weithiau, da ni'n cael galwad ffôn am ar byd ar ben, a wedyn ar ddiwedd yr alwad ffôn, da chi'n cael, dwi'n teimlo wedyn. Dychmod, a mae hwnna'n rhaid yr hyder wedyn bod ni'n gwneud gwaith a bod ni wedi helpu un person a dyma na honna di'r weledigaeth sydd yna ni, na ni'n helpu'r byd, na ni'n datrys y byd, ond bod ni yna i helpu ac i sgwyddo'r baich o fod wedi bod mewn cyflwr iechyd meddwl yn hyn, os nad ydych chi wedi bod yn y sefyllfa yna, mae'n anodd iawn. A fel o Glyn yn dweud, a nes i yn sefydlu yn dweud bod ni'n teimlo dda, papur doctor dyna chdi. Ond os ydyn ni'n gwybod bod elusen fel DPJ yn bod 2 blynedd yn ôl, ella fysa'r sefyllfa ni wedi bod o wahanol. Hwna'n profi nhw eich bod yma'n bwysig mae'r elusennau yma. Ac wrth ti'n as dweud, gwirfoddoli, mae llawer iawn gyda Dwi a mae'n dweud, chi'n fod lot o arian. Ydy hynna wedi bod yn anodd, Elen? Anodd trwy'r amser yn ni'n credu. Mae'n braf iawn fel gymaint o bobl wedi codi arian yn aml iawn i fwy na un elusen a rhwng cnifio o tractors ac yn beth. A mae'n neis gweld lot o bobl ifanc yn cymryd hynny ymlaen i godi arian. Ddim ond i godi arian yn codi ymwybyddiaeth o iechyd meddwl o elusen yma. Un peth sy'n ni'n adio i symud ymlaen a ydy bod caredigrwydd a parch yn rhywbeth mor syml, rhywbeth mae'n gobeithio yn natuddio yn y fwyaf o'n ni. Fel ni'n sôn yn y llywodraeth cynt, mae jyst dangos y parch a'r caredigrwydd yma bod ni'n babod yno, da ni gyd yn cefnogi gilydd o fewn y byd amaethyddiaeth a bod ni'n gallu dangos bod ni yn helpu'n gilydd a bod ni'n ei gilydd. Na iawn, mi'n rhywbeth. Beth allwn ni'n neud i beth dywodol, beth allwn ni'n neud nesaf? Beth allwn ni fynd â hwyl ymlaen? Wel, diolch yn am y mudiadau yma. Dwi'n meddwl bod y ffaith bod bobl mor barod i gyfrannu yn dangos pa mor werthfawr ydy'r gwasanaeth. Pobl fwy na bodlon, prynu tocyn ac yn gyfrannu'n heleithach na hynny bob amser. Beth allwn ni'n neud i'r dyfodol, ydy da ni mewn steddol lle da ni'n dathlu dawn dweud a dihongli a datgan a gobeth arall. Dwi'n meddwl bod yna wersi i Llywodraeth, bob Llywodraeth mewn gwirionedd, yn y ffordd maen nhw yn ymdrechu i drafod gyda pobl pob ugiant. Bod o ugiant amaeth, lods, dyr, beth bynnag, cymdeithas yn gyffredinol. Mae rhaid bod yr egwyddorion yna o ddelio mewn modd mwy parchus gyda phobl. Ni'n dweud yn gynnar dweud, ystadegau ydy'r broblem weithiau, lle mae'r gwasifol wrth yn edrych ar canran o hyn ac yn y blaen. Ond dwi'n meddwl na pobl ar y diwedd y byd ydy'r peth bwysig a delio gyda nhw. Delio gyda'i hofna nhw. O'n i'n sôn ar y cychwyn oedd yr holl ansicrwydd. Wel, mae rhaid ni ddedrych i fath ar ansicrwydd yna. A delio mewn ffordd yn llawer mwy cytbwys. Chi oedd y bygythiad o gytundebau masnach enghraifft yn dod. Oedd hynny wedi rhoi peri cryd dipyn o ofn i amaethwyr ar draws gwlad, oherwydd da ni'n gorfod cynhyrchu safona uchel iawn yn y gwlad yma sy'n peri bod yna gosta chwanegol yn dod yn ei sgilo. Wel, os oedd nhw y Llywodraeth o'n San Steffan yn mynd i danseilio hynny, a chwarae teg o Llywodraeth Cymru yn cydnabod nag o gynnwyr ddim hawl i drafod y cytundebau masnach. Ond eto, nhw'n cael gweld yn niwed o'n mynd i ddigwydd yma yn Hymru. Ac oedd ni'n trio dweud wrthyn nhw, bod wrth chi linio polisia amaeth i'r dyfodol, mae rhaid i chi geisio rhoi rhyw elfen sefydlogwydd o fewn eich polisia chi mwyn bod ni'n gallu delio gyda math beth a bod rhyw wlad arall yn galluogi oherwydd bod eu systema nhw a llai o gyfyniadau rheolaethau yn nhw yn gallu dympio bethau'r wlad yma a wedyn yn chwalu yn marchnad ni yma. Mae'n bethau ydyn nhw, ond dyna'r math o bethau NFU Cymru ac NFU Cymru gorfod delio nhw o ddydd i ddydd. A mae o'n her, ydych chi fi, aml i ddwrnod na chi'n dod adre bron a crio. Glyn,
Mae meddwl o fod wrth yn rhoi gwybodaeth y trwy Cymru yn Gymraeg. Mae yna, arfais Eisteddfod mor bwysig i fe, mae pobl yn licio trafod i broblemau'r iaith unig. Dyn ni'n meddwl, mae'n llwydda chi yn mynd i weld y doctor, yn ymwneud, y doctor yn siarad Cymraeg i chi. Mae'n hanner y broblem falle bellad syth yn ddiw. Dim ond yn dod nôl i gyfathrebu mewn ffordd, ydy? Ar yr elusennau yma, a gynnu nhw, Cymru Cymraeg yn ganol nhw, ydy'n gwir, a mae hwnna'n siŵr yn gymorth efo'r beth. Dod nôl i'r pwynt ydych chi beth dwi'n neud, sbio ymlaen chi. Dwi'n meddwl bod gen y Llywodraeth lot i ddeud wrth newid agwedd o'i wir. Os dwi'n teimlo wan, fe malau dwi'n dweud cyn lle mae gymaint o reolaidd yn y blaen lle. A neu ryw, chi, hwn arall sydd yn edrych, neu ryw dimlad gyda'r Llywodraeth. Da ni wedi ddal chi allan. A dyn, gan bod yr egwyddor afiach ni o ddal chi allan yn lle helpu chi, tra fydd hwnna'n bod, dwi'n meddwl bod gen Llywodraeth gyfrifoldeb i newid yr agwedd yna. Os ydy rhywun di rhaid sy'n mowr o'i le, dwi'n dweud, mae'n dweud o, ond os fydda nhw hyn, enghraifft, nes i efo Llanfog, dwi'n reglyn o'n ôl, ac yma'r reolau mewn gwylyn, a chi wedi symud am nifel am 7 o'r ac mi oedd ffarmwr hwnnw, a'i mitha cymraeth, a ddod i symud diwrnod yn byd ag oedd o. Gath o am o'n Llwener, gath y ffarmwr yna arwaith ffôn gan Safon Masnach. Mi ddwn ni yna dysydd i fod chi, os da chi wedi torri rheolau, a mi wneud rhywun hefo fi, a fod chi dan eich sio. Wel, se'r ffarmwr yna yn byw a fe'n hun ac yn unig, os se'r ffarmwr yna i wedi cysgu ar hyd yr broses un yn poeni am y beth. Ond wedi garedd o'r ffarmwr yna yn gwybod na sy'n trafod nid o'r honna o'r unig felly. Ond da chi'n meddwl, a'i newid yr enagwedd a nifyr yna de. Dwi'n meddwl bod hwnna yn anbwyol. Dwi'n gweld dwi wedi sôn lot am bobl ifanc a Iechyd Meddwl, ond mae'r galadau ffôn, da ni yma i unrhyw un. Da ni wedi bod yn cael galadau ffôn i bobl yn y 70s and 80s, unrhyw oed, y dan 20, mae Iechyd Meddwl gan yn ei gyd a pan mae'n... Na. Ac unrhyw rhan o'r teulu, fel ti'n dweud, grachgedd, unrhyw un o fewn y teulu gallu ffonio i gael y cymorth neu i ffeindio cymorth i helpu'r person yna allan. Os da chi'n nabod rhywun, dwi'n gobeithio wrth i ddreifio na chi gymryd hyn adre, os da chi'n nabod rhywun sydd falle yn mynd trwy cyfnod anodd, da chi'n gwybod lle i droi, da chi'n gwybod bod yna help ar gael cymorth yna i bobl i allu dim o well. Mae yna dyddiau gwell i ddod, dyna di'r chod, da ddim efo chi'n beth. Os gwyd jyst yn ychwanegau neu hollol i'r bron yna, a dwi'n teimlo bod yna ni, fel gwrwynddiad Undeb Amaethwyr ac pawb o fewn y gymuned amaethyddol, gyfrifoldeb yn hynna beth sydd. Ac dwi yn teimlo bod cymdeithas wedi mynd llawer mwy ymysig na'r fyddai lle, ond dwi'n meddwl bod yna ni gyfrifoldeb, mae'n rei yn unig iawn o'r diwydiant yma, fel da ni'n dweud, ond mae'n ni gyfrifoldeb fel bobl sy'n byw yn y gymuned neu i ffonio neu gysylltu nhw os ydyn ni wedi gweld mewn eithaf dynodiad lle, a hefyd sianelu nhw i ddechrau wybod. Ond dyma bod cyfrifoldeb neu anna ni gyd gyda. I wybod be i wneud, i wybod be i ddweud, i gael. Na ddeges y dweud i deini a meddwl.org hefyd ar gael chi ar o fe. Mae'n rhyw 5 munud ar ôl, a dwi'n gwir. Os da rwy'n gwestiwn? Llai, hwnna'n cwestiwn i'r elusennau os gwelwch na. Chi'n sôn Llinos bod lot o bobl yn ffonio chi pam maen nhw'n teimlo bod y byd ar ben a maen nhw'n
nhw'n methu ymdopi. Sut mae cyrraedd nhw cyn bod nhw'n cyrraedd y pwynt difrifol yna i wybod, iddyn nhw wybod ble i gael gwybodaeth a chefnogaeth cyn bod pethau'n mynd mor wael am hun? Dwi'n meddwl na jyst codi'r ymwybyddiaeth yna sy'n holl bwysig a hefyd, da ni sôn am Llywodraeth Cymru, dwi'n meddwl bod o'n allweddol bwysig hefyd, bod rhaid i'r Llywodraeth newid a gwrando a cyfathrebu a cydweithio hefo ni fel elusennau a bod nhw'n ymwybodol bod yna broblem yn creu problem enwedig, y polisia, pethau felly, bod yna gydweithio a mae'n anodd a weithiau dydy pobl ddim eisiau'r help oherwydd bod nhw ofyn fel o'n i dweud gyda mae'r stigma yma be mae pobl yn mynd i ddweud o dwi efo iechyd meddwl maen nhw'n disfeitio ni, maen nhw'n gwneud hyn a dyna sy'n bwysig bod ni gyd fel un dechrau bod ni'n parchu gilydd pobl ydyn ni a mae angen hynny bod ni'n glen o gilydd yn hytrach na gweld bair yn gilydd yn rhoi gilydd i lawr efo gilydd da ni'n gryfach ac os ydyn ni gael hwnna a cael pobl i siarad ac i rannu a fel o Elen yn dweud ddim i weld bai ond bod ni yma i helpu'n gilydd mae pobl yn teimlo well wedyn os di rhywun yn cael ei ddod i lawr trwy'r adag maen nhw'n mynd i deimlo methiant os da ni'n gallu bod yn positif a helpu a cydweithio yna dwi'n meddwl bydd hynny'n hanner y broblem. Ni'n gwestiwn bach yn y cefn. Diolch yn fawr i ddod yn siarad. Gael jyst gofyn i'r elusennau eto. Swn i os yna rhywun gyfathrebu yn y berthynas rhywbeth chi ar gwasanaethau iechyd meddwl. Os dwi'n meddwl i cadw'r ysbytsau a seicio trydron. Dwi'n gweithio mewn maes iechyd meddwl. A yn enghraifft, sgyn syniad gyda chi yn gweithio yn y ddalgylch dwi'n gweithio yn hi. Dwi ddim yn gweithio mewn ddalgylch amaethyddol, ond mae yna rhywbeth o ffefryn a y rhain sy'n braf wedi rhoi y chri ffôn chi er enghraifft. Dwi'n gwybod bod ydych chi'n cysylltu efo ysbytai sy'n cyntryfio ni sbysedig yna. Dwi wedi cychwyn o'r DPJ blwyddyn a sylwi faint o bobl sy'n dod o dosbarthiad sydd yn gofyn am y cerdyn bach sydd wedi ffôn neu poster i roi fyny yn lle nhw neu yn unrhyw elusennau enghraifft yn gofyn am posteri i roi fyny bod ni'n helpu'n gilydd i godi'r ymwybyddiaeth o'r pwynt da ni, beth da ni'n neud a hyfforddiant, da ni gyd yn gallu siarad yn iechyd meddwl fel dwi wedi dweud ond mae'r hyfforddiant o wybod bod iechyd meddwl fewn amaethyddiaeth chydig yn wahanol i os dwi'n byw mewn dinas pethau cymorthod yn y ddwy beth ond bod ni'n gallu sylwi ar bethau bach yna fewn amaethyddiaeth bod ni'n gallu fel chi'n doctor o cyma mis ffwr sydd at ffwr o mis ddim mor hawdd fi'n ffarmwr a bod rwy'n gallu sylweddoli hynna o fewn y llefydd yma i gael so mae DPJ wedi hyfforddi dros 2,000 o bobl i heddiw o fewn hyfforddiant iechyd meddwl mewn amaethyddiaeth. So di o ddim yn rhywbeth neis i siarad am hynyloddiad o iechyd meddwl, ond mae o'n 2 awr bwysig iawn sy'n gallu newid bywyd rwy'n ar diwedd y dydd. Ac o ran Tir Dewi, da ni wedi cyflwyniad 2 wsos yn ôl i uwch reolwyr Betsy Cynhaliwyd iechyd meddwl o ran yr uned herges ac wrth gwrs nyrsys cymunedol, felly maen nhw'n ymwybodol o waith Tir Dewi a bwriad o bod ni yn cydweithio os di rhywun wedi cael therapi bod yna wedyn ôl-ofal a dwi'n meddwl bod hwnnw'n allweddol bwysig bod yna ôl-ofal yn hytrach na maen nhw'n cael therapi yna dyna chi mae'r ôl-ofal i gario ymlaen i chi beidio mynd yn ôl i chi oddach chi yn allweddol wedyn dwi'n gobeithio bydda ni'n cael cyfeiriadau gyn Betsy Cynhaliwyd yn y dyfodol. Diolch yn fawr chi am y cwestiwn yn siŵr bod fe glywed chi'n sôn yn bositif iawn i ni. Cyflwyno mae'n amser ni wedi dod i ben. Diolch i'r panel, sef Anna, Elen, Llinos,